me hi kaboipi u hi. Me hi tua hi dal bag khat hin talou. Hichu seh seh ho kanei u. Natahsan u nave. Hichu hu, kahon uva ho, kakihon min but kit lou u. Ahile dal mepi ding bei a chu jingkah nilhah dal chu kachu ding. Tun jong, hiche 11 sim teng form fill up nati. Akigen thei jiji u, asei ngam hon pon. Ahile asei ngam hon lou uva jeh chun form fill up pha hi ana kile kit. Akile nung sanga hin sei kit uva ahile, 3500 chu tua hi late fine 800 kape tho kit uva. Chak Rambung ngen hilai a. Mi gup hung va bu 150 nga. Tua hi Zion Children Home o. Gavil kit deu hi. Lamkai ho. Chu, chu. Acha, acha. Tua hi, sei jong sei ta, ka loi. Sakolmeina area auto association ka kiloi khop kahi na. Home nana bol ho, vil thei a kom le ven kihoi, kavang ho khat, Pathen kathangvah u hin na. Nangho jong damsel a nana koi ho, Pathen thangvah u hin. Ahita chu gel phalou a tuna nangho jong nahung u e. Hia chu kasei jeh in kahung u tin le. Gel phalou a Pathen. Thil ana in tung jing in tuni in. Nangho jong tahsa damsel a, chuti nasung nau, tahsa naboi jong tulai a chu. Akoi hile, hin na dinga na kitoh na hi nom um pon. Genthei tah a kibol na hin. Tunin hahsa tah a nang insung na vetnau chu ti ngal hahsatna jouse kona jong nahung jong. Hiche lai mun chate ho ngailutna jal a nahung kalson chu ho chu kipa thu kahin sei in. Jan khang jongle keima imut thei lou e. Koi langa chu koi khu am, koi langa chu koi kap am. Itobang hin kho man man ti chu jan hi keima imut thei lou e. Hicha chu adam mo ahi jongle. Nopna da umlou, naote ho, kho khang te te hi. Hicha gari jong kini. Hichu keng a kipu a, la pa na dispensary kijo jing ahi. Upai umlou ahi. Keiho chu lhangpi a chu mi in eipi uva kaneh uva, eipi lou le kaneh. Tua jong hi kasei le le. Pathen hin na atoh e. Keiho chu Pathen hin na atoh e, kidang ahi. Tua jong hi anchang hi donation kichi ahi, hichu hi kinei ahi. Themkhat tua hi kinei. Ahile me hi kaboipi u hi. Me hi tua hi dal bag khat hin talou. Hichu seh seh ho kanei u. Natahsan u nave. Hichu hu kahon uva ho, kakihon min but kit lou u. Ahile dal mepi ding bei a chu jingkah nilhah dal chu kachu ding e. Tuhin Pathen in phatthei boh in, nangho a kon tua, nangho a hi, amepi ding um kit. Hitobang chu hi Pathen in, eipeh u le kaneh, eipeh lou uva le, am dan chu. Mi ahin mancha hin tua le kaneh, eipeh lou le kaneh lou hi nge. Tun jong, hiche 11 sim teng form fill up nati. Akigen thei jiji u, asei ngam hon pon. Ahile asei ngam hon lou uva jeh chun form fill up pha hi ana kile kit e. Akile nung sanga hin sei kit uva ahile, 3500 chu tua hi late fine 800 kape tho kit uva. Hitobang hin, aum jin ha, keiho jong hi thil nom vang chu hipon, kamakho hi Pathen khut a um jeng ahi. Tuin lungset, Pathen lungset in tulai a songpei a nga, school kaina hun mi 16 am kai uve. Hicha bu, ahouva, haosapu din haopu bu na get. Ei get. Fee ei. Chuti nga le gari khu school nei pa nei get. Tua hi 11 langa 11, 10, 11 sum. La tiang game bu ta chula. Hichi hi mi tu mi li ham. Ken a fee ka vet. Hichi seh seh jong ka jo lou. Ahivang Pathen in eipui nau kidang ahi. Ahi khat na, adungjui a eipui jeng u na. Hiche masanga chu in fee na kipe chu, hoilai kila kipe ham na. Ahile, lungthim, geldoh theina lungthim neipeh uva. Keiho gentheina nei musah jing uva ka kipa thu kahin sei. Kahin sei tu, kahin sei sang mai thei, chuti lhing jong lhing lou mai thei, jeh chu, thusei la sa hi, hahsa kasa chu. Hiti jeh chun, chomcha ka jong le, masang jeh ma jong chu, masa jong chu, Saya houbung a kal kiman chu. Ata chu, mi inpi ham ham ta chu, aman le, ata chu, sum tu chu. Neokhat. Thil um don le, kipa thu kahin seina chu, seikhel um thei, seikhel um thei ngai, ka dai dam na. Le, Pathen in Pathen doh kinei, neokhat kipa thu kahin seina chu, tante. Bye bye, bye bye. Kachi o. Kachi tauve. Jilhom Rice Hotel, vohsa, ahsa, bongsa, sasung, anasa e. Kin jouse, kichai jou. Kan bol de chu. Cho. Dama. Lamkai ho. Vohsa li jong. Bu ka ne du ta. Vohsa li na. Vohsa nga ta hai. Athao ke. Vohsa chu nga hin jam da. Ai le. Aphe chu nga lo hu pi ta aphe. Aphe, aphe chu la. Vohsa le nga chu. Jep ta, jep ta. Extra ai koi ki. Nang ya sum bou na ni ha. Sum bou mai chu. Ti a o, ti a. Ai ong, ai ong le. Neo, neo. Banga chu an pha mai pi tau na ma na tam no. Chak Rambung ngen hilai a. Mi gup hung va bu 150 nga. Video ha. Ei tu la. Camera ei. Bu tamtah la ka thut pi o. Camera, camera ka mu thim ni. Bu pi be do. Jilhom Rice Hotel nasa mama. Bu ka ne va on tua kwa ne ding tiu dan ha. Driver on thao ga kisun pavin tua hi. Si kit diu tai.